untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, rahmat dan sejahtera ban saban geutanyoe kirém keu sidroe junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena melalui beliaulah agama yang dulunya menyembah berhala, agama yang dulunya menyembah api, agama yang dulunya menyembah Lata dan Uzza, berkat perjuangan beliau dalam batas waktu 23 tahun, beliau berhasil membawa umat daripada kaum jahiliyah kepada agama Islam yang menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian rahmat dan sejahtera kepada al dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Yang pertama-tama, Al-Khalifatul Awwalu li Sayyidina Abi Bakrin Siddiq. Khalifah yang pertama adalah Abu Bakar. Abu Bakar, hai Teungku, sidroe ureuëng nyang carông politik. Bak watée nyan Abu Bakar nyoe ithée salah sidroe ureuëng nyang carông politik. Dan Abu Bakar adalah sahabat Rasulullah dan juga yah tuan geuh lé Rasulullah. Teuh aneuk Abu Bakar nyang jeuet keu peurumoh Rasulullah, yaitu Siti Aisyah. Kemudian Al-Khalifatus Tsani li Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Khalifah yang kedua adalah Sayyidina Umar. Umar manusia yang paling disiplin. Bukan hanya ngomong di mulut disiplin, tetapi di dalam menjalankan perintah Allah, Sayyidina Umar digelar sebagai orang yang paling disiplin. Dan Sayyidina Umar adalah sahabat Rasulullah dan juga yah tuan geuh lé Rasulullah. Teuh aneuk Sayyidina Umar nyang jeuet keu peurumoh Rasulullah, yaitu Hafsah. Kemudian Al-Khalifatus Salisu li Sayyidina Utsman bin Affan. Khalifah nyang keulhée adalah Sayyidina Utsman. Utsman manusia nyang paling bersosial. Pat mantong na ureuëng gasien neujak neujak ngieng, pat mantong na aneuk yatim piatu neujak neujak bantu. Sayyidina Utsman digelar sebagai orang yang paling bersosial. Dan Sayyidina Utsman adalah sahabat Rasulullah dan juga meulintée geuh lé Rasulullah. Teuh aneuk Rasulullah nyang jeuet keu peurumoh Sayyidina Utsman. Nyang peurtama Ruqayyah, wafeuet Ruqayyah kawen ngon Ummi Kalsum. Kemudian Al-Khalifatur Rabi'u li Sayyidina Ali ibn Abi Thalib. Khalifah nyang keupeuet adalah Sayyidina Ali. Ali hai Teungku sidroe ureuëng nyang beuhe. Ali hai mak sidroe ureuëng nyang beurani. Beuhe dalam menegakkan kebenaran, berani dalam meruntuhkan kebatilan. Sayyidina Ali adalah sahabat Rasulullah dan juga meulintée geuh lé Rasulullah. Teuh aneuk Rasulullah nyang jeuet keu peurumoh Sayyidina Ali, yaitu Siti Fatimah. Teungku-teungku, umi-umi sekalian, Rasulullah adalah sosok yang sangat layak untuk dicontoh. Rasulullah adalah sosok yang sangat layak untuk dipuji. Pakon tapeugah lagée nyan, yah tuan geuh lé Nabi, meulintée geuh lé Nabi, ban bandum jeuet keu sahabat dalam rangka neupeurjuangkan agama Islam. Yah tuan geuh lé Nabi, meulintée geuh lé Nabi, ban bandum jeuet keu sahabat dalam rangka neukeumbangkan agama Islam. Tapi pakon yah tuan ngon meulintèe uroe nyoe di Aceh sama-sama hana seumayang? Pakon yah tuan ngon meulintèe uroe nyoe di Aceh sama-sama hana puasa? Sama-sama hana tajak beuet? Dalam bahasa yang lain, sama-sama tareuleuh syariat nyang geumè lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian rahmat dan keampunan wajar dan pantas kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah melimpahkannya kepada seluruh alim ulama, baik ulama yang mutaqaddimin, ulama yang mutaakhirin, sampai kepada ulama masa nyang na sidroe sapat teuk sebagai lampu penerang untuk geutanyoe bersama. Yang ulôn tuan muliakan, kepada seluruh alim ulama, abu-abu, gurèe-gurèe lôn tuan yang hadir nibak malam yang berbahagia nyoe. Penghormatan lôn tuan kepada Abu Geuchik, Abu Imum, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet tuha lapan nyang na dalam gampông nyang sangat meutuah nyoe. Istimewa penghormatan lôn tuan kepada ketua pemuda dan ketua panitia, yang mana pada malam yang berbahagia nyoe, mulai bunoe uroe sampai an malam nyoe ka geulaksanakan acara. Mudah-mudahan acara nibak malam yang berbahagia nyoe dan acara bunoe uroe beu dalam ridha dan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istimewa penghormatan ulôn tuan kepada aduen ulôn tuan nyang ka hadir malam nyoe, yaitu Teungku Umar atau Teungku Umar Raksanjani. Beliau merupakan aduen ulôn tuan dan kamoe toe rumoh. Alhamdulillah, malam nyoe ka hadir nibak malam nyang berbahagia nyoe. Dan istimewa penghormatan ulôn tuan pada kaum mak dan kaum ayah yang hadir nibak malam yang berbahagia nyoe. Insya Allah nibak malam nyoe panitia geuundang ulôn tuan, Abu Geuchik, Abu Imum serta masyarakat inoe hai mak geuyue peugah sejarah Maulid. Geuyue sampaikan sejarah Maulid. Cuma sigohlom tasampaikan sejarah, ala kadar mubiu mantong teuk lôn peugah, lôn tanyong ilèe hai mak, Nabi Muhammad soe nan keudroe? Soe nan Nabi Muhammad? Ka meuramah bungkong kon. Sifeuet 20 padum boh? Ayah Nabi geutanyoe soe nan mak? Abdul. Na jeulaih umi kenapa? Jeulaih. Kamoe nyang hana tayue puta bacut. Ayah Nabi soe nan? Abdullah. Ibu Nabi? Aminah. Perkawinan Abdullah dengan Aminah tanpa proses pacaran. Geumeukawen Abdullah dengan Aminah hai Teungku hana meuturi. Ibu, perkawinan Abdullah dengan Aminah hana meuturi awai keuh. Beda dengan perkawinan dan pernikahan pemuda serta pemudi uroe nyoe. Meunyoe perkawinan pemuda nyang na hinoe Lingke deungon pemudi nyang na di Lhoksukon Aceh Utara ka awai meuturi. Bahkan ka awai meujak, ka awai mumè. Meunyoe bahasa kamoe Aceh Utara, ka busong. Tapi perkawinan Abdullah dengan Aminah tanpa proses pacaran. Hana meuturi. Teungoh-teungoh berbulan madu Abdullah dengan Aminah. Teungoh-teungoh berbahagia Abdullah dengan Aminah, ternyata Abdullah ka neucok pulang lé Allah. Pertanyaan jih, padum buleuen Aminah meungandong, Abdullah neuwoe bak Allah? Padum buleuen, mak? Padum buleuen Aminah meungandong, Abdullah neuwoe bak Allah. Padum buleuen, Ibu? Hana jijaweueb Bapak, meunyoe Bapak ka geudoa. Berapa bulan, Bu? 3 buleuen inoe. Likot? Peuet. Ha, ka 7 buleuen. Yoh 2 buleuen. Meunan neukheun dalam kitab, umur Muhammad nyan meuhat neukandong lé ma Abdullah ayah. Bak Allah ka neubeurangkat nanggroe akhirat, lé meuhat ayah neubungka. Meunan riwayat lam kitab wajéb peucaya. 2 buleuen Aminah meungandong, Abdullah ka neuwoe bak Allah. Na seudeh, mak? Seudeh. Meuseuti keudi droeneuh ibu hamil 2 buleuen ka maté lakoe, na susah na, mak? Susah. Aminah hana susah. Pakon Aminah hana susah? Lam tiep-tiep buleuen hana lheueh na soe peuingat. Rasul dum meuhat tiep saat keunan troh teuka. Bék taingat lé keu ureuëng nyang ka beurangkat, ka hadarat, ka troh hat Nyang Maha Esa. Yoh nyan Aminah lé bagaih muwoe seumangat. Aminah hana susah. Lam tiep-tiep buleuen Aminah na soe peuingat, Aminah gata bék susah. Aminah gata bék gundah, nyang gata kandong nyan Nabi akhé jameun. Hana susah. Geutanyoe susah teuk, pakon? Kadang-kadang nyang takandong barang rampasan. Susah. Aminah hana susah. Keumudian watée lahé Nabi geutanyoe. Nyoe kupeugah nyang teuingat lôn aju ilée. Teuk na pulôn teumeugah pula bacut. Watée lahé Nabi geutanyoe, salah saboh keuleubehan cukôp wangi. Ibu, lahé Nabi geutanyoe salah saboh keuleubehan watée lahé Nabi wangi. Geutanyoe? Bèe atau bèe khieng. Meunyoe inoe bak bahasa kiban lagée. Meunyoe mulod kamoe kheun idéh, mulod. Inoe na nyang kheun moklot na, pajoh ayeue. Ha, ka tueng kamoe-kamoe tueng anu até beuh. Ha. Watée lahé Nabi geutanyoe salah saboh keuleubehan wangi. Keumudian geucok Nabi geutanyoe lé Abdul Muttalib geujak peutawaf. Geupeukeulileng Ka'bah, geubaca lé Abdul Muttalib, "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani." Keumudian umu Nabi geutanyoe 23 thon. Keunan laju umu. Umu Nabi geutanyoe 23 thon, peukheun 25 thon geupeukawen ngon Khadijah. Umu Khadijah padum? 40. Bèk neupike meunoe 40 umu Khadijah lagèe hidroe neuh, hana. Sabab 40 hi ureueng inong ka hék, mak. Meunyoe 40 hi kamoe agam, biasa mantong lagèe 28. Bèk neupike Khadijah peurumoh Nabi lagèe nyan, ka. Umu Nabi 25 thon kawen deungon Khadijah. Di Nabi phon geumeukawen, umu 25 thon. Khadijah umu 40 thon, janda. Tapi 40 thon umu Khadijah, hai mak, dum 18 jinoe, geutanyoe 18 30. Pakon meunan, kreueh ié gila awak nyoe. Gigi hana lé, ho ka gigi, ho ka. Geutanyoe hana teupeu. Umu Nabi geutanyoe 40 thon geuangkat jeuet keu rasul. Dikala Rasulullah memperjuangkan agama Islam dalam batas waktu 23 tahun, beliau bermodalkan tiga modal. Modal yang pertama adalah iman. Keupeue iman? Iman adalah keyakinan. Iman adalah kepercayaan. Tapatéh Allah Ta'ala nyan na walau han deuh takalon deungon dua mata teuh. Peue sabab Allah Ta'ala han deuh takalon deungon dua mata? Jawaban jih karena Allah Ta'ala hana rupa. Peue sabab Allah Ta'ala han jeuet tamat deungon paleuet jaroe? Karena Allah Ta'ala kon zat nyang baharu. Pakon Allah Ta'ala berbeda dengan yang baharu? Karena bak Allah Ta'ala na sifat mukhalafatuhu lil hawadis. Hana saban Allah Ta'ala dengan peuneujeuet, mustahil tapeugah saban. Ubek lé mak. Nyoe hinoe na ikut-ikut pengajian ibu-ibu? Na ikut majelis taklim, na ikut pengajian. Meunyoe basa Aceh na neubeuet. Pat. Bak leuko ni. Nyoe neuci sambong ata lôn kheun juga. Nyoe rot noe lé, enteuk baru rot noe. Sambong bu, beuh. Allah wujud, mukhalafatuhu lil hawadisi, wahdaniyah, ilmu hayyah, kalam qadirun muridun. Sami'un basirun mutakallimun. Beres. Nyoe, taciyut tenda nyan. Hana siuraga. Urinang lé. Uraga untuk minyak kayu, minyak hanjeuet malée lu. Ibu, ya. Allah wujud, mukhalafatuhu lil hawadisi, wahdaniyah, ilmu hayyah, kalam qadirun muridun, sami'un basirun mutakallimun. Ya. Keupeue lé geutanyoe harus belajar ilmu tauhid? Karena supaya kita mengenal siapa yang kita sembah. Lé geutanyoe ibu-ibu, bapak-bapak, beujeuet deuh ileumèe tauhid, beujeuet deuh ileumèe fikah, beujeuet deuh ileumèe tasawuf, artinya beuna tabeuet ileumèe fikah, beuna tabeuet ileumèe tauhid, beuna tabeuet ileumèe tasawuf. Keupeue lé geutanyoe tabeulajar ilmu fikah? Untuk sah bak taibadah. Tabeulajar ilmu fikah supaya sah bak tameusuci. Contoh, nyoe lagèe meu'ah. Ibu lagèe meu'ah, nyoe ureueng agam biasa geuduek ié geudong. Nyoe contoh. Geuduek ié geudong, kalon keunoe. Nyan ureueng agam duek ié. Geuduek ié. Ah, geucok ié geurhah. Kan? Ah, lé geurhah. Culok gata jak ju. Ha. Geubeudôh geuseumayang. Teungoh geujak-jak bunoe beureucén geuh, beureucén geuh atau batuk. Najih nyang gohlom habéh iteubiet bunoe ka iteubiet lam luweue. Beureucén geuh, Leugeurah iék bunoe tinggai geujak-jak ka beureucén. Nyan nagih ataupun iék nyang ka lheueh iteubiet, nyang ka lheueh habéh teubiet, iteubiet lam luweue. Lheueh geuseumayang geumeudoa, "Ya Allah, neubi kong kah. Ya Allah, neubi kong forgah," geukheun malaikat, iék lam luweue. Padahai nyang geuyue dalam ilmu fikah, watée tabuka kitab fikah, di awal kitab geutuléh inan Kitabut Taharah, masalah meusuci tu. Keupeue masalah meusuci nak beutôi ibadah-ibadah? Nyan geutanyoe ureuëng agam watée tameusuci, watée lheueh tatôh iék bunoe, bék langsong tarhah. Nyoe lheueh tatôh iék bék langsong rhah, kiban cit bah meunan ilée, geureuhem-geureuhem ilée. Geureuhem. Keupeue geuyue geureuhem? Najih, na habéh duit. Sambilan geureuhem bahkan geupeugah lom geuyue urot-urot. Urot dari pat pangkal sampai troh bak ujong, urot peulan-peulan urot. Sambilan geureuhem-geureuhem, sambilan urot-urot, keu lagée urot rueng ka. Peulan-peulan urot. Nyoe ilmu fikah. Lheueh taurot peulan-peulan sambilan geureuhem-geureuhem, kira-kira najih ka habéh teubiet, barô tapeusuci. Lheueh tapeusuci, barô taibadah. Nyan suci geutanyoe ka suci. Óh lheueh nyan, saboh teuk, óh watée taqada hajat. Tahu bu qada hajat? Ibu tahu qada hajat, Bu? Meunyoe bahasa sopan geukheun tu'ék. Qada hajat. Tuh. Tuh. Tu'ék. Nyan watée lheueh taqada hajat, watée lheueh taqada hajat, watée taduek taqada hajat, geuyue ran, tauran, Bu, ngeuden. Geuyue ran, keupeue taran? Nak keumang geulang dubur. Watée ka keumang geulang dubur, nyan najih nyang na dalam geulang dubur geuyue peusuci ngon geujaroe dalam baju. Geuyue peugleh ngon geujaroe dalam baju. Nah, kon culok brat u dalam. Meunyoe brat taculok u dalam, watée satu, watée tasuk, jubit leumo. Ala kadar. Nyang keujeuet geutanyoe han geubi panyang ukée. Pakon han geubi panyang ukée? Meunyoe panyang ukée bak watée tapeusuci bunoe, maka lecetlah dubur. Ibu. Nah. Keumudian laén lom teuh bak taseumeurah ngon meusén cuci. Nyang keujeuet lôn peugah peunteng ileumé fikah. Taseumeurah pakai meusén cuci. Uroe nyoe ibu-ibu geukheun lom bak ngon, ilôn dua boh ka meusén cuci, kah padum boh rumoh. Ilôn saboh that, lakoe kah sikriet that. Igoe dua boh meusén cuci. Lôn hana hék lé, kan meunan cara. Silahkan tarhah bajée ngon meusén cuci, tapi peusuci syarak beuna. Jinoe nyang ramé takalon cok ija ié aneuk miet pasoe lam meusén cuci. Óh lheueh nyan cok ija ié ayah aneuk miet pasoe keunan. Pane na teungku ija ié ayah aneuk miet, pakon hana ayah aneuk miet nyang geusue malam han geujak dunia, pakon han geujak di luwa ka dunia. Kana ladôm ureueng agam geusue, teungoh malam lagée ié, buka peurumoh ka beudôh dah. Ié aku lagée. Geulée peurumoh, ilôn hai kupiké, ha, kubeudôh ié droeneuh, kubeudôh ié aneuk miet maté ku lagée. Meukiban cara mah, geutoh ju payah wan, geucok jandok, geubuliek-buliek, geutoh ju ié lé jandok. Nyan, ija ié nyan singoh geupasoe lam meusén cuci. Ija ié aneuk miet bunoe geupasoe lam meusén cuci, cok ija laén sak keunan. Peudeb ié, boh rinso nak wangi. Ipeutho lé meusén cuci, cukôp wangi bah. Beudôh droe neucok ija nyan na adée lam uroe. Lheueh na adée lam uroe watée ka tho peutamong dalam, gosok. Uroe Jumaat lakoe geujak meuseujid geuseumayang, na sah geuseumayang? Hana. Pakon? Hana suci. Hana peusuci syarak. Meukiban cara man teungku, nyan keuh nyan peureulée beuet. Nyoe keuh nyoe peureulée ileumé fikah. Mita gurée yue peurunoe kiban cara peusuci. Nyoe keuh nyoe peureulèe mé peugah peureulèe beuet. Ada mula watèe tapeugah. Na neubeuet di pot ilôn na, di buku beuet-beuet Quran di rumoh ka tamat. Quran ka beutôi, tapi huköm na neubeuet. Nyoe peureulèe. Mana hana beutôi ibadah-ibadah. Laén lam ngon manoe junub. Nyoe jikok jai miet beurah. Nyan manoe junub teungku meunyan, watèe-watèe tarafa hadah nyang meunoe, watèe tarafa babeh seluruh badan. Maka jih watèe manoe junub kadang-kadang lheueh nyan geuyue duek geutanyoe, keunan geuyue duek, keupeue tayue duek, na abéh mulut parabola. Ibu-ibu, teungku-teungku sekalian. Maka penting ilmu fikah. Watèe lôn peugah bunoe teungku masalah toiek phon, masalah qada hajat, masalah peue kheun, rhah bajèe ngon mesin cuci, masalah peusieng kot lom. Nyan peusieng kot meunyo hana beutôi dak bak tapeucuci lagèe tapinajih keu lakoe teuh. Tapeusieng kot hana beutôi bak tapeusuci lagèe tapinajih keu aneuk teuh. Watèe lôn peugah lagèe nyan, na peureulèe ileumèe fikah, Bu? Na peureulèe beuet? Peureulèe. Na wajéb beuet teungku? Wajéb. Kiban wajéb beuet? Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Umu 15 thôn lewat siminèt. Gohlom tabeudôh tamita ileumèe untuk taturi Allah Taala, siminèt nyan desya rayeuk. Uroe nyoe meucakap umu 15 thôn lewat 60 thôn. Gohlom tabeudôh tamita ileumèe untuk taturi Allah Taala sama dengan 60 thôn dalam keadaan meudesya rayeuk. Nyan gohlom maséh desya tinggai seumayang. Gohlom maséh desya taubat gob tinggai beuet dalam keadaan desya rayeuk. Bil ilmi hayatul Islam, dengan ilmu agama Islam akan hidup dan berkembang. Kan berkembang Islam dengan ekonomi, kan berkembang Islam dengan kemajuan-kemajuan, tetapi yang dipeugah lé Nabi, tok, dengan ilmu agama, Islam akan hidup dan berkembang. Nyan, ummi, teungku-teungku sekalian, wajéb meurunoe ileumèe fikah. Kemudian wajéb lom tameurunoe ileumèe tasawuf. Ibu, wajéb tameurunoe ileumèe tasawuf. Peureulèe tameurunoe ileumèe tasawuf. Tasawuf nyan kan jak pondok, bukan? Kana ladôm ureueng watèe jak pondok, hana ingat tahu geukheun lé ureueng jikok meutasawuf. Nyan kan bangai geukheun. Hakikat tasawuf untuk peugleh até. Hakikat ileumèe tasawuf untuk peugleh até tu. Bak iduek até tu, dua jari di bawah susu sebelah kiri. Hinoe iduek até. Ureueng nyang gleh até toe ngon Allah Taala, ureueng nyang ka toe ngon Allah Taala geubri keulebihan dan keumuliaan lé Allah Taala. Contoh, Abuya Syekh Khalil Bangkalan, Madura. Abuya Syekh Khalil Bangkalan ureueng gleh até toe ngon Allah Taala. Ureueng nyang toe ngon Allah Taala geubri keulebihan dan keumuliaan lé Allah Taala. Abuya Syekh Khalil Bangkalan ureueng toe ngon Allah Taala. Ukuran keulebihan nyang geubri lé Allah Taala watèe geuwoe keunoe Madura geukheun bak ngon. Hai. Singoh tajak u Arab, eh? Kheun Abuya. Bak ngon. Singoh tajak u Arab. Singoh, Abuya, singoh. Ureueng hai tamong lam pikeran geuh singoh jak u Arab. Ngon peureté saboh éh meulasah, beureukoh meusi na model pinah-pinah jak krong lam puasa. Singoh jak u Arab. Singoh laju, Abuya. Singoh. Meukiban cara mana, Buya? Woe u rumoh peugah bak keuluwarga geutanyoe singoh beurangkat keudeh u Arab. Geubeudôh ureueng agam nyan geuwoe u rumoh keudeh, trok u rumoh geukalon peurumoh teungoh geumasok. Watèe geukalon peurumoh teungoh geumasok, geukheun lé lakoe geudong bak pintoe nyan paih that. Pakon? Ubena bajèe lôn pasoe lam tah mandum, singoh lôn jak beurangkat keudeh u Arab. Singoh beurangkat. Geukheun bak peurumoh. Ibeudôh peurumoh imat bak droe lakoe na ku'um ulèe nyan. Abak singoh jak u Arab. Geukheun lé peurumoh soe ka peungeuet droeneuh lom ka. Lôn singoh kubeurangkat keudeh u Arab ngon Abuya Syekh Khalil Bangkalan. Keu lé peurumoh neutuho rau, kutuho. Dalam seujarah singoh seupôt dan binéh laôt. Geukheun lé Abuya bak ngon geuh, "Ratno mat dua droe. Nyoe jaroe nyoe mat dua droe. Nyoe neuwirit ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Sambilan wirit, sambilan tôb mata. Meunyoe gohlom kuyue bleuet, bèk ilèe bleuet. Meunyoe ka bleuet, rhot lam laôt, keumah kheueh," kheun Abuya. Ka siap? Ka. Laén teuh, Ratno dua droe, Ratno dua droe. Pét mata kheueh. Pét mata. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. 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 Bleuet. Blak geubleuet. Ban geukalon hai Teungku kubu Rasulullah ikeue. Na sidroe teuk hana geubleuet. Tinggai di laôt ikeue. Keulingon ka bleuet. Ha. Geukheun lé Abuya, bleuet. Blak geubleuet. Ban geubleuet geukalon kubu Nabi ikeue, a geubleuet. Abuya, kubu Nabi ikeue, kubu. Udah baca, seulaweuet. Nyoe ma. Nyoe Teungku keulebihan Abuya Syekh Khalil Bangkalan. Ureueng nyang toe ngon Allah Taala. Ureueng nyang gleh até toe ngon Allah Taala. Ureueng nyang toe ngon Allah Taala geubri keulebihan dan keumuliaan lé Allah Taala. Geujeuet geutanyoe Teungku jeuet teh sigoe. Geutanyoe ibu-ibu jeuet tre sigoe. Nyoe kan tajak u Arab kadang-kadang tre mantong, 15 thon keumudian. Cit teh ada nyang mulai teuk suboh. Mulai teuk suboh, cit teh laju, cit wirid, ya Hayyu ya Qayyum. Kadang watèe neubleuet troh u Arab. Ma, mungken Teungku bak Allah Taala mungken. Nyang penting beuyakin. Awak teuh wirid beuyakin. Meuseuen teuk suboh neukheun bak abu aneuk miet, "Hai abu, geutanyoe kon treb mantong tugaih tajak u Arab nyoe. Tacit teh hana geupeugah lé Abu Sri lé peugah. Kadang watèe tableuet troh u Arab. Kon meunyoe ka tateh, payah tawasiet bak aneuk miet. Peue tawasiet? Takheun bak aneuk miet, tapeugah bak aneuk miet, 'Hai nyak, nyang pat péng aneuk kamoe neuk wirid.' Kadang-kadang deungon wirid teuk ka gadôh, bèk jak seutôt, kamoe berarti ka u Arab. Nyang pat péng ngon gajah gula. Nyang pat péng ngon jak beuet ngon adoe keu bèk kan paké." Geukheun lé abu, kiban ka siap, ka, ci wirid. Geungieng nyang ada peurumoh gaya, "Ih, ada gatoh, gata, satu gata, terus lôn keudeh satu gata nyoe." Ka, geumulai di luwa. Pèng mata. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. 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 Bleuet. Blak geubleuet. Ho reuh. Di sampéng meulasah sibreh. Pakon ku até teuh gohlom geuh. Até teuh hana gleh. Mai droeneuh ku ka gleh até gohlom. Bak até nyoe iduek ria. Bak até nyoe iduek teukabô. Bak até nyoe iduek dengki, iri dan sebagainya. Geukheun lé ulama sufi, itu adalah dosa besar. Bahkan geupeugah lé ulama sufi, sibeurangkasoe nyang berkekalan dengan brok até, artinya hana rencana berubah daripada até nyang brok, dikhawatirkan maté gobnyan dalam keadaan hana seulamat iman. Naudzubillah, summa naudzubillah. Teungku-teungku sekalian, karena watèe jameun karena teungku, ureueng-ureueng bileue-bileue awai bak meulasah nyan, lheueh geuazan teutap geukheun ata nyan. Bileue jameun nyan na. Lheueh geuazan geukheun di gobnyan, syair-syair nyan geukheun. Ujub teuma riya teukaboh, disinan nyang le ureueng binasa. Nyang bileue jameun. Ujub teuma riya teukaboh, disinan nyang le ureueng binasa. Uroe akhirat payah tabae, ureueng teukaboh musoh Rabbana, nyan musoh Rabbana, bandum geutanyoe wajéb turi droe, asai geutanyoe pana asai mula. Bak ié sititék asai geutanyoe, Tuhan peusampoe keu manusia, Tuhan peusampoe keu manusia. Nyan bileue awai lheueh azan geukheun ata nyan, dan troh ureueng. Na meulhèe nyan. Ujub teuma riya teukaboh, disinan nyang le ureueng binasa. Pakon? Karena ujub, teukaboh, iri dan dengki nyan geukheun maksiet baten atau salah saboh desya rayeuk nyang berkekalan dengan desya besar. Hana ingin tarobah, meunyoe teukaboh hana ingin tarobah, riya nyang na bak tanyoe hana ingin tarobah, peukheun iri nyang na lam até nyoe hana ingin tarobah, dikhawatirkan maté geutanyoe dalam keadaan hana seulamat iman. Naudzubillah, summa naudzubillah. Teungku-teungku sekalian, maka penting, ilmu fikah penting, ilmu tauhid penting, ilmu tasawuf penting. Bubak ilèe mak. Idroeneuh mak, na galak neuh aneuk droeneuh beujeuet keu teungku? Hana, nyoe Banda Aceh nyoe hana. Karena nyoe keuneuk peugah masalah beuet. Idroeneuh bu na galak neuh aneuk neuh beujeuet keu teungku? Nah? Sabab na kheun meunoe, meunyoe inoe mungken na bahasa inoe, meunyoe inoe kota Banda Aceh, kota lah meunyoe di Aceh. Tajak luwa ka leubeh gob. Meunyoe inoe Banda Aceh mungken seolah-olah ureueng nyang duek di pesantren nyan hana masa depan. Santang muphom ureueng beuet nyoe singoh hana masa depan, kamoe aneuk dayah nyoe hana masa depan. Piôh-piôh dulu. Meunyoe neupeugah ureueng pesantren hana masa depan, aneuk dayah nyoe hana masa depan, ilôn han tem nyoe. Pakon, lôn kujak sikula jameun tamat SD. Ibu, sikula lôn tamat SD. Lôn jak sikula jameun tamat SD, pakon hana sambông SMP Teungku, hana péng ureueng chik, ureueng chik lôn gasien. Sehingga ibeudôh rakan jak beuet. Ibeudôh rakan jak sikula, habéh SMP, sambông SMA, habéh SMA, kuliah segala macam. Ilôn, nyang na SD saja. Padum thon tinggai i rumoh, lôn buat-buat i rumoh inan, malam ék beuet inan. Óh uroe lôn hana jak sikula, karena ureueng chik lôn hana péng, nyang na SD saja. Terakhir, karena ka meuthon-thon lôn i gampông inan hana moh jak, jak jok phon bak ayah di Centrum, bak ayah Min. Na tinggai hinan siat, dudoe keudeh u Luwangen atau u Lhok Nibong. Lôn woe i dayah, Teungku, nyang na ijazah dayah. Lôn woe i dayah, hai mak, nyang na ijazah dayah. Watèe lôn neuk meukawen hana péng, nyang na ijazah. Kutanyong kungieng até janda, kutanyong bak Allah, "Ya Allah, pat péng keuneuk meukawen?" Nyang na janda. Ternyata watée geubri raseuki lé Allah Taala dengan hana tasangka-sangka dan tidak pernah diprediksikan sebelumnya. Watée geubri raseuki lé Allah Taala nyang na ijazah lôn reuncana meurumoh tangga. Watée geubri raseuki lé Allah Taala sang-sang mak kon saboh ék tameukawen, peuet ék. Nyan ban watée geuplè raseuki lé Allah Taala. Nyang keujeuet bèk ya neujok aneuk u dayah, masalah raseuki itu urusan Allah Taala. Ureueng uroe nyoe watée lahé aneuk, meusti lahé aneuk, aneuk agam, putéh, kuneng, kok groen ureueng, nyan hana jok u dayah. Ho cit keu dokto. Hana masalah keu dokto, ho cit keu polisi. Tidak masalah kepada polisi, yang penting polisi-polisi nyan ya keu Allah Taala dan itaat kepada syariat nyang geumè lé Rasulullah. Hana peue-peue. Lahé aneuk inong, bagalan putéh kuneng geukheun bak mai, nyoe kan keu polwan. Hana masalah, polwan nyang ya keu Allah Taala dan tunduk kepada syariat Rasulullah. Hana peue-peue. Ban lahé aneuk juleng. Nyan inong beuraya keu. Sarok. Lahé nyang keulhèe sarok. Geukheun bak mai, nyoe u dayah ka keubah. Nyang juleng-juleng nyang sarok-sarok mè u dayah. Hana masalah di. Geubeudôh Teungku Juleng bunoe geujak beuet keudè Labuhan Haji, nyang sarok bunoe jak beuet Labuhan Haji. Di ureueng chik gampông meudat kira. Di ureueng chik gampông nyang na kira keu polwan jih, ureueng chik gampông nyang na kira keu dokto jih, ureueng chik gampông nyang na kira keu polisi jih. Sementara keu Teungku Sarok, keu Teungku Juleng meugeupakau ata. Di Teungku Juleng bunoe deuk-deuk droe deh. Na geubeuet ka 25 thon Labuhan Haji, dua keunoe geupeudong dayah, ubé raya dayah, malam jukôk jai ureueng beuet, uroe jukôk jai namiet beuet. Óh lheueh seupôt jukôk jai namiet beuet, aneuk inong saboh ureueng, aneuk agam saboh ureueng, Teungku Juleng geuduek bak teungoh. Hana peugah-peugah haba, aneuk miet hana karu sidroe pih. Aneuk miet watèe jipeugah haba, ikheun bak ngon bèk kapeugah haba, ka eu mata teungku ho. Nyan sarok nyan peue saboh keulebihan, peue saboh keukurangan. Jadi, keulebihan geubri lé Allah. Maté ureueng chik geuh, soe nyang meuseumayang? Teungku Juleng. Geubeudôh ureueng geuwoe Teungku Juleng bak kubu geubaca Yasin inan. Geubeudôh Teungku Juleng geubalek keudéh u dayah, setiap geuseumayang geumeudoa lé Teungku Juleng keu ureueng chik. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Teungku Juleng doa. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya. Nyang keujeuet geutanyoe Teungku bèk ya. Bèk ya jok aneuk u dayah, nyan bak Teungku Umar. Nyoe ikeue lôn peugah, nyoe aturan lôn. Lôn turi keuluwarga gobnyan. Tapi akibat gobnyan giat, akibat gobnyan ingin peukheun watèe geujak beuet, watèe geujak beuet, sampai troh Mesir. Troh Mesir geujak, neupeue geujak, ngon ié babah Mesir Teungku, lewat Mesir gobnyan. Uroe nyoe Putra Gaza tu, nyan pat droe itu. Lé geubeuet Labuhan Haji, geubeuet lam noe, geubeuet Labuhan Haji, lé Labuhan Haji geujak Mesir. Ngon peue geujak Mesir? Ngon ié babah Mesir, ngon kudrat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Uroe nyoe Putra Gaza bahagia nyang dikeue. Teungku-teungku, ureueng chik lôn bandum. Bubai lé. Ilôn mak kan? Walau ijazah SD, walau ijazah SD, meusé ureuëng droe na S1, S nyoe, SD. Ilôn baroesa nunggu ijazah SD, tanggai 7 baroesa kudakwah di Jakarta Timur di Jatiwaringin, tanggai 7 nyang ka lheueh baroesa. Ijazah SD, kuék pesawat di ku hana tiket. Ijazah SD. Ureuëng droe na S1, teutap ék pesawat pakai tiket. Ilôn kuék pesawat baroesa dakwah di Jakarta Timur Jatiwaringin. Tanggai 7 nyang ka lheueh, itelepon, itelepon lé panitia, "Teungku ka beurangkat." "Hai kiban keuneuk beurangkat?" Kupeugah lôn, "Nyoe tiket gohlom na." Óh lheueh peugah lé awaknyan PCR beuna na jitaék pesawat. Óh lheueh surat vaksin, ngon surat vaksin ka na. Vaksin ho. Ipeugah lé awaknyan beuna nyan meuhana hana ék pesawat. Ikheun lé panitia, "Hai Teungku, idon urusan troh keunoe Kuala Namu Medan, asai ka troh keunoe urusan kamoe. Meunyoe droeneuh hana troh keunoe bak kamoe, kiban kamoe peugah acara." Nyoe cit tinggai. Troh lom bak bandara Kuala Namu keudeh, jatah ék pesawat poh 6.10 nunggu ék pesawat. Poh 4 troh lom keunan, iteubiet awak bandara, icok tah-tah lom, peutamong lom dalam keudeh. Tamong lom dalam hana peuriksa ibu bih. Ida pun ija prong lagi. Peuriksa pukon dalam keudeh bak ruang tunggu preh pesawat. Pesawat poh 6, poh 4 ka troh lom keunan. Ureuëng gohlom na, kuék nanggroe. Ié tah-tah santai nanggroe. Sidroe dalam. Watée ka rayeuk pesawat, barô ikheun lé panitia, "Teungku, nyan pat tiket, teuk meunyoe na lakée teuk, watée neutamong keunan, neupeuleumah." Gét. Nyan galak awak SD. Hana tiket. Treun blah deh bak Halim Perdana Kusuma, watée treun pesawat ka lheueh na awak jemput. Dua droe awak jemput, icok tah-tah lôn, imé lôn, iteubiet keudeh u luwa bandara keudeh. Hana kamoe bih. Di awak laén na nyang pareksa, na nyang trit, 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 ilôn, ilôn hana. SD. Lheueh acara hideh, Teungku, woe, watée woe. Nyan lé hai nyoe watée woe. Karena nyang peugah acara awak Aceh nyoe mandum, ilôn hana kuturi, teuh anggota, teuh nyoe, teuh jéh hana kuturi. Rupanya Kopassus mandum di dalam. Bahkan na di Banda Aceh nyoe. Awaknyan pakai bajée-bajée seragam putéh mandum, gantung bèk inoe, panitia jih. Watée lheueh dakwah, ipeugah lé awak nyoe, nyoe Teungku Kopassus, nyoe Kopassus, nyoe Kopassus, nyoe Kopassus. Nyoe Brimob dari Mabes. Tapi awak tanyoe Aceh tu. Ingat tu, bajée awak nyoe kop. Ikop bandara awak. Watée woe Teungku, ya ikat lé Kopassus nyan peue, bahkan na angkatan darat, peue kheun na pilot sidroe dari angkatan darat. Awak tangga tinggi. Nyan nyang ikat lôn, Mabes nyan dan Brimob dari Mabes nyan. Watée ikat keunan troh bak bandara, watée woe troh bak bandara Halim nyan, pesawat di ineuk po teuk. Watée ineuk po teuk nyang pesawat. Ikheun lé awak nyoe, Teungku, tajak ié saboh blang sapo, rukok sibak sapo. Kupeugah lôn han pèk lé tajak ié, pesawat ka musoh, hai Teungku, meunyoe hana, meunyoe kalau dek geutanyoe, tanya hai po ibu. Akhé lé jieb ié na leupie rukok sibak sapo, cok tah lé awak nyoe. Tamong u dalam. Watée tamong nyoe, watée neupareksa, peue ikheun lé awak Mabes nyan. Minggir. Ini guru kami dari Aceh. Kenapa? Sudah jago. SD. Nyang keujeuet bèk neupeugah-peugah ureueng beuet hana masa depan. Raseuki Allah Taala nyang atô, kon urusan manusia. Peurintah manusia usaha sagai. Nyang bri raseuki Allah Taala. Usaha ureueng nyoe tausaha peureulèe pèng beuna 1 juta. Ka pasti na 1 juta? Gohlom. Pajan na pèng? Watèe geubri lé Allah. Meunyoe hana geubri, hana pèng. Tunggu-tunggu, umi-umi sekalian. Idroeneuh mak nyang lôn tanyong bunoe, na peureulèe aneuk neubeujeuet keu teungku? Ha. Meunyoe Meunyoe peureulèe aneuk beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang salehah, aneuk nyang leubeh dalam agama, beuna program. Neuprogram ngon abu aneuk miet. Ngon ayah aneuk miet neuprogram. Enteuk watèe neuwoe malam nyoe aju phôn program. Malam nyoe peue malam dah? Peue malam dah? Malam Minggu hana. Yang ijazah setara tetap kan? Iji nyang na sunat mutôh malam Senin, malam Hamèh, malam Jumat. Nyan na sunat mutôh, laén hana sunat. Na phôn peugah mutôh. Meunyoe keuneuk peugah laén, hanjeuet peugah aneuk miet empat. Mutôh kon utôh gèt rumoh. Udip gèt asoe rumoh. Nah, program ngon abu aneuk miet supaya aneuk lahé aneuk nyang saleh, kheun bak abu aneuk miet. Bang. Biasa kalau kheun keu lakoe bang, eh? Bang. Puih. Neukalon bang aneuk geutanyoe nyang ka lahé, bang. Nyang ka rayeuk nyan, nyang ka SMP nyan, nyang ka SMA nyan ka reuloh. Neukalon aneuk geutanyoe lagèe aneuk arah katèe. Ijak poh 1 malam, iwoe poh 6 suboh, iseumayang tan, ibeuet tan, bang. Meunyoe nyan curak-curak aneuk geutanyoe, bang, watèe maté geutanyoe singoh, tanyoe ho tajak, bang. Hana lôn doa, bang, watèe tawoe bak Allah, bang. Beutôi lakoe bang, kiban cara peugah memang aneuk ka lagèe nyan. Bang, droeneuh bang beuna perubahan. Droeneuh bang phôn neurubah. Supaya aneuk geutanyoe nak beurubah, nak jeuet neuarah. Ilôn bang peureulèe aneuk beujeuet keu aneuk nyang saleh atawa aneuk nyang salehah, bang. Beuna aneuk laén saboh, bang. Tauga keu lakoe. Bagi cara, nyan meunyoe lé geutanyoe ingin aneuk beujeuet ka beuna aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, geutanyoe lakoe lé beuna perubahan. Geutanyoe suami dalam rumah tangga beuna tanggong jaweueb ngon Allah Taala, tanggong jaweueb keuluwarga, tanggong jaweueb aneuk, nyan urusan geutanyoe. Geutanyoe beuna perubahan. Taubat lakèe amphon bak Allah. Desya, ubena desya, hana masalah, nyang penting geutanyoe tobat ngon Allah. Ubena desya geutanyoe, ubé gunong geupeuamphon lé Allah. Ubena desya geutanyoe, ubé laôt geupeuamphon lé Allah. Nyang penting tobat, meunyeusal buet nyang ka lheueh tapeubuet. Kiban cara lagèe tatobat, nyang phôn hai mak manoe tobat lé. Manoe tobat. Ibu, nyang phôn lé geutanyoe tamanoe tobat. Kiban cara lagèe tamanoe tobat, taniet watèe taplè ié tulèe. Plè ié tulèe. Nyoe plè ié manoe tobat. Pajan lagèe teungoh malam, teungoh cok uroe jih si. Watèe manoe tobat, cok ié plè tulèe. Lôn manoe tobat karena Allah Taala. Nyan hana pakai dua rakaat inan, hana. Lôn manoe tobat karena Allah Taala. Ka lheueh tamanoe tobat, óh lheueh nyan seumayang tobat dua rakaat. Na teuh lôn peubuet, Bu? Hana. Seumayang tobat nan nyoe. Teungku neupinah nyoe sampoe nyoe dikeue. Meuteun nyoe. Payah that kupraktek. Teungku neupinah meja dikeue lagi. Laju kupraktek. Keunoe dikeue. Ka, ya. Kiban cara teungku seumayang tobat? Nyoe lé geutanyoe program taneuk tobat, lakoe beuna tobat, peurumoh tobat, ingin peulahé aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Takalon donya uroe nyoe cukôp meurah-rah, nanggroe cukôp meurah-rah, agama cukôp meurah-rah uroe nyoe. Lé geutanyoe bèk meurah-rah, kiban cit beuna program peulahé aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Nyang phôn bunoe manoe tobat, nyang keudua seumayang tobat. Kiban teungku seumayang tobat? Ibu, kalon nyoe. Nyoe seumayang tobat. Padum rakaat seumayang tobat? Dua. Allahu Akbar. Lagèe biasa. Watèe Allahu Akbar, hinan neuniet. Ya Allah, hinan neuniet. Lôn seumayang tobat dua rakaat karena Allah Taala. Kan Allah Taala. Nyoe watèe Allahu Akbar lagèe biasa. Lôn seumayang tobat dua rakaat karena Allah Taala. Karena Allah Taala. Oh, nyan lagèe biasa aju. Bismillahirrahmanirrahim. Lagèe biasa. Oh, neupakè Allahu Akbar kabira walhamd. Silakan. Oh, neupakè abéh Fatihah, abéh Fatihah. Nyan Fatihah, bro. Karena Fatihah nyan rukun seumayang. Fatihah, bro. Alhamdulillahi rabbil alamin. In nyan huruf rukun, huruf halak. Kon alamin, alamin nyan deungon idông teuh. A. Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Sampai habéh. Abéh Fatihah, umpama neutamah ayat, silakan. Qul ya ayyuhal kafirun jeuet, teumpu jeuet. Óh lheueh nyan kan ka neupeugét meunoe, nyoe peugét meunoe, peuruku, peusujud lah, ka dua. Nyoe peugét meunoe, nyoe peugét meunoe, peuruku, peusujud. Sujud. Nyoe watèe peugét meunoe, peugét. Ruku. Peue tabaca inan lagèe biasa. Subhana rabbiyal, subhana rabbiyal azimi. Subhana, bro. Nyoe uroe nyoe teungku ureueng hana geupeurhatikan watèe geubaca doa inoe. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Malaikat nyoe geupeugah, "Ma." Meunyoe hana tapeurhatikan, bèk subha. Bèk subha, Bu. Subha. Bèk subha. Subha. Beumeubeuet, karena nyan huruf qalqalah itu. Huruf kutubu jadin. Beumeumantul watèe takheun. Sub. Huruf kutubu jadin. Subha. Subha. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Meunan cara kheun. Ka lagèe gampông uroe nyoe, watèe tajak meugreb bak meulasah ngon gampông, uroe nyoe kana geukheun-geukheun lé ureueng, ada ureueng lé. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ilahana ya Rabbana, subhanallah. Ada ureueng kheun. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pakon meunan? Padahai nyang geuyue kheun, subhanallah, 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 subhanallah. Kan subha. Muphom, Bu? Nah, ya udah, jangan lakukan, aku terang sama siapa dia. Ha. Tah, nyoe seumayang tobat nyoe. Sami'allahu liman hamidah. Nyoe lagèe biasa. Óh lheueh nyan sujud. Nyoe sujud. Halo, kalian nyoe. Nyoe sujud. Elok keuneuk sujud mambuah haji nyoe. Ha, ha, meunoe sujud. Ha, sujud nyoe. Nyoe sujud peurumoh. Tu? Sujud. Nyoe inoe peue na baca? Subhana rabbiyal, subhana rabbiyal. Salah. Kon a'la. Aneuëk geulak. Tanyoe hana tapeurhatikan. Bèk a'la, meunyoe a'la ini poin. Siapa ngai? Alif ipoh in, ada baris. A. A. Alif ipoh in, ada baris. A. Itu nyang kan ada, kan ada buet mukadam nyan, kan ada buet mak. Juz amma, kan ada buet nyan mak. Kan ada buet ureueng droe. Kan ada buet juz amma nyan mak. Alif ba ta sa, alif ipoh in ada baris a, meunyoe kheun idéh i gampông. Alif ipoh a, ya, alif ipoh ba ada baris ab, i baris ib, cukôp baris ub. Kan ada buet juz amma nyan mak. Ha. Nyan watée tabaca, "Subhana rabbiyal a'la, a'la, a'la," bék a'la. Meunyoe a'la, salah. Alif ipoh in, ata baréh a. Meunyoe in ipoh in, ata baréh a. Nyoe alif ipoh in, ata baréh a. Subhana rabbiyal a'la, a'la, a'la. Bék a'la. Itu kok bahaya. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Bahaya. Nyang meunyoe lagée nyan lagée nyang ka leukeue pih salah. Ka lheueh neukheun ata nyan, nyoe teungoh posisi sujud, sujud. Peue tabaca lom inan bak sujud? Nah, tamah inan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kuntu, bék kuntum. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dumna lé takheun. 25 goe dalam sigoe sujud. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dumna lé 25 goe dalam sigoe sujud. Seumayang dua rakaat, dalam dua rakaat peuet goe sujud. Dalam sigoe goe sujud 25 goe, peuet goe sujud 100 goe. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan lheueh nyan, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Baru lakée amphon bak Allah. Astaghfirullah. Neupeuamphon ya Allah dosa lôn. Astaghfirullah. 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 Nah, lakée amphon bak Allah. Geupeuamphon lé Allah. Nah, apabila geutanyoe ingin taciptakan aneuk nyang saleh atau nyang salehah, geutanyoe ureueng syiek ilée, beuna perubahan, beuna tobat. Ka lheueh lakoe geutobat, peurumoh geutobat, kheun lé peurumoh bak lakoe. Bak, pulo. Lôn hawa ubangkon droeneuh dai mum dia. Kurang apa? Dai mum dia. Neu lakoe sideh rumoh jih awaknyan tuboh sabe-sabe jamaah dua. Cok jih keu lakoe. Ada ureueng agam bagah that panah. Banding-banding lakoe ko. Ilôn bang droeneuh mantong. Lôn droeneuh cinta sampai mati bang, bukan cinta satu malam. Bagi bang, bang neudai mum bang tiga tu. Ka lheueh. Untuk suboh lôn dai mum, keu lakoe. Beutôi bang, beutôi. Man jeuet bang, na kuabeuet jameun. Lhèe buleuen, lhèe buleuen jameun. Untuk beudôh suboh bak wai lôn dai mum. Man droeneuh dalam puasa bang han teuboh keu imum tarawih. Masalah han teuboh imum tarawih nyan kon ukuran. Kan ada pun dalam kampung lôn jeuet keu dai mum tarawih. Tapi lôn memang beudôh hana nyan, ka eu tu ya, eu memang dah ka eu soe dai mum tu. Nyan ka geuprogram, ka geuprogram manual. Nyan lakoe ka na perubahan. Suboh rupanya hai mak nyoe, baleuh keumanö-manö dua geugeudong di imum. Jamaah dua geuh. Lakoe imum. Peurumoh makmum liput. Sigala geutanyoe geubi lakoe geungieng ata peurumoh. Dong peugah. Bèk peugah-peugah haba liput. Asal peugah haba, jroh gitu. Allahu Akbar. Imum. Lakoe. Rumoh likot. Allahu Akbar. Hai ureueng inong. Inong ke guru agama. Dua jamaah. Yang menciptakan, ingin melahirkan seorang anak yang saleh atau yang salehah. Diciptakan. Bismillahirrahmanirrahim. Baca lagak tu lakoe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Sampai habis. Waladdallin. Rumoh likot. Amin. Ka selesai seumayang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Bisa keu lakoe likot. Pulang. Bak. Oh. Tanyoe kan program peulahé aneuk nyang saleh. Ha, balong. Geupeugah lé Teungku Yusri kan. Peugah. Geuyue beuseuring wirid doa Nabi Ibrahim. Kiban doa nyan? Ha, Bu, enteuk neupeurunoe suami. Kadang-kadang lakoe droe meunyoe hana geujak keunoe bak dakwah, hana geudeungoe dakwah, cirét lagèe Abu Lahab. Enteuk watèe dua neupeugah bak suami. Peurunoe suami. Doa Nabi Ibrahim, beuseuring tabaca nyan, keupeue? Tameulakèe beuna-beuna aneuk nyang saleh. Kiban doa nyan? Deungoe peugah, Mak. Ubak lé, na nyang teungoh lam gawat? Na nyang teungoh hamil? Oh. Nah. Beuna, na peue hana? Na, alhamdulillah. Na, na. Na, beuna. Yue aneuk beuleu-leu. Ibu. Bèk kabeh-kabeh. Pinah dan dengan keudeh. Beuramé aneuk miet, Nabi galak keu beuramé umat. Masalah rezeki Allah Taala teungku. Bèk aneuk dua aneuk. Ada ureueng ya aneuk dua aneuk mantong, dua aneuk aneuk miet, ipok moto sineuk. Reuh lamong sineuk kabeh. Aneuk ma aneuk lam hana lé ka takoh bijèh. Ma meunyoe na aneuk meulimong blaih aneuk, teukeudi ipok moto sineuk, pum ipok teumpang ié kapok lom, 14 teuk ipok. Peuleueh cuma aneuk. Bèk neupatéh haba-haba jih, karena apa nyang dong pinah jalan dua geudang ngon ibu ngon peurumoh. Geupeugah jaroe meunoe, cukup dua, anak saja, ibu. Mamblah yu. Nah. Dah, putara peugah nyan peugah droe keunan. Kedua. Aha. Doa Nabi Ibrahim. Doa Nabi Ibrahim. Karena dia program beulahé aneuk nyang saleh. Peugah bak suami. Yue wirid doa Nabi Ibrahim. Kiban doa. Peurunoe. Rabbi habli minas salihin. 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 Putra nyan teungku. Ya Allah, neubri ya Allah keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Nyan beuleu baca. Beutôi, Bu? Na baju bu no. Rabbi habli minas salihin. Ikheun tiga ngon lôn. Nam garak woe. Malam nyoe hana sunat mutoh ni doa. Rabbi habli minas salihin. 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 Nyan beuseuring wirid. Ibu, tiga, kata nyang sering baca-baca lagi, Ibu. Bapak pane na lalu ngon chip lom. Ulang ureueng nyoe, gara-gara chip, paké ngon peurumoh, gara-gara chip inan teumaleuek ngon peurumoh. Na boh seudeukah lom lam kawan. Nyang gara-gara chip. Ha, chip, Bu. Rabbi habli minas salihin. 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 Ka. Lheueh tabi nyan ditanyong lom lé lakoe, "Bunoe teungoh lakoe ngon peurumoh bunoe." Ulôn. Ba. Ulôn. Doa. Aneuk deungoe. Geupeugah lé Ibu Sri hana meucéh basa Arab, asai basa Aceh jeuet cit. Nyoe. Oh, beujaroe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Beungèh watèe doa. Memang lôn paléh, ya Allah. Nyang puwoe sabu-sabu keunoe u lingke bolong. Nyang reulah aneuk muda lingke bolong. Nyang lheueh janda-janda bolong lingke bolong dia. Aneuk lôn bèk reuloh. Nyang ka reuloh, nyang hia rakatée ka na dua boh. Nyoe nyang keuneuk program nyoe, ya Allah, peujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Neubi, ya Allah, aneuk nyoe singoh peujeuet keu ureueng meudoa bak watèe puwoe bak Allah, ya. Ya Allah, aneuk gob memang ka reuloh gara-gara lôn. Aneuk lôn bèk reuloh lé. Aneuk gob jeuet reuloh, aneuk nyan bèk. Rumoh ni kan? Amin. Nyang doa. Geumeudoa lom kalon peurumoh rara deungon, hai suboh. Kada aleupi. Ama ayo-ayo peurumoh. Jaroe meuli. Geumeudoa ni lakoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Neubri, ya Allah, beulewat sigoe teuk mantong, ya Allah, barang nyoe. Beulewat sigoe teuk. Meunyoe lewat sigoe teuk, kumeukawen saboh teuk. Amin. Ramah. Dah. Ka lheueh geuwirit, peukheun ka lheueh nyan geuwirit, lakoe ka taat, peurumoh ka taat, geumeudoa sabe, "Ya Allah, ya Allah, neubri, ya Allah, kamoe aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, ya Allah." Lakoe ka geutobat, peurumoh ka geutobat.